Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, Robindro Vlog supporting Korte Ingir do-an aphan tame ning aklong pen choro parpiklo, kardom. Aphrangsi pini nanglitum aphan labangso a-video along mate labangso a-vlogs along nangthan ponji nangpaklang ponji ke lapu-ik henlo. Mane nelitum monit atum je mathalo kosonsi labangso film ka-shooting lapen kosonsi kacharlilo. Lapen ko-an kesung, ko-an kesung si laso aputhak kethan ponnang. Lapen nelitum labangso pini abang nelitum try lo, try lo lapen nelitum try lo, non nangtum la last an nangtum theklongpo. Labangso ke-try angbong pen kesung thepik an. Lasi film ka-shooting lapen ke lun album ka-shooting lapen comedy ka-shooting lahai sitame hedi sungpik angdengpi thepik an. Nelitum ke lake ini lapu mobile pensi nelitum lapu keshoot chot lake, mane neli YouTube vlogs alongsi nangtum aphan paklang ponpo. Lasi kejut an nangtum lang-iknon. Lapen ke aphrangsi ili Karbi atum kopilo majok akhei pusitame la puja aphrang pen tangka punoi, tangka punoi ilitum chiri dide mate chithekthe pen puja nanglepo, dhorok puja niphot therok vetlo pulo tangte, komane ta e kophu e non kam do ma ko emergency, na kam nangchedun lang ho, kam do ma ho, kam klem thai dolang ma, lapuson ji ho. Lasi ilitum jasemet pet ke ilitum lapuson kali, aphrangsi si ilitum labangso jitu kam jam le klemji pusitame ilitum klemdun nangji aphrangsi. Non abang ke kalidet, lasi non malom labangso a-video masap suni tum mane la ka-shooting a-system pen nangtum aphan paklangpo, lasi tangte like phino don atum. Like phino don. Robindro Vlogs, happy Karbi Anglong. Oh, ko ba, non malom tangka kave, puja ta nanghelelo. Phino chulap lo ho. Dak malom susang doi na. Acha, non malom te tangka ta ave, kopi akam do klem pone. Oh, ko jirpo. Osuk Teron abari, kam klemji adim do tang ho. Lale cholangdun rong lo na. Sa Osuk Teron abari do tang, Kangthilangso na. Ante dak jirpo. Ko dak, dak lo adim dak nam. Adim mas konane ko seta ridam den na. Oh. Dei, aja seta konane. Oh, ko adim ke dak no bon ko jo. Oh, ko, dak si kam keklem le ko jo. Ne, mo pen kiri ong lo ko. Pu anta huri lap lo. Latum along le chojudun masi lo ko. Dah. Oi, ko jirpo. Kam keklem la. Keklem de chom la. Ha? Taho ko, ladak hajira bipe taho. Oh, amo nephan inut monit nangkethan ko. Cement akam dolang taho. Cement akam si klemdun rong masi ko bon. Adim kodak lo ko jirpo. Hala mahu dak ma. Tangte dak hadak le. Oh, theko dak si adim dokok le ko jo. Neke kiri ong ko mo pen ta. Anke kam keklem longle ko puja si on ko anke non ke tangka kave kecheng lo ko. Ani dingpik lo ko kam keklem longle. Ni chun ta lok lap do tangka kave. Anke arloso atum ke anke nangpaji pon nangji pu kok mat ko. Anke neke kematha kesung lo ko. Adim ke lahelo le ko jo. Aleng si done ave ko. Aji dam jat nang ko. Oh, ko jirpo, dak nama ko kam ke ke. Oh, dak helo. Oh, kopi akam dolang ko. Oh, la plaster ke helo. Kalang ma. Taho ko jirpo, plaster ahai ave lo taho. Plaster ahai le choklem long. Ko jirpo ante adim nangpaklang pon thai ko ante kodak lo. Oh, la pu, la pu, la pu. Kam ke lahai plaster ta kalang ma. Taho ko jirpo plaster. Jai sek aphan ke longpo ke jo masap sore.